Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rohingya social media r imandar muttaki cóksiyot, alhamdulillah. Ze cómosto báiyain wotón Arkanot ham gorór, yá ham gorónor furafuri toiyarit asó, motamuti Arkanot goilló, kiyó age, kiyó fise, motamuti onora biyagunor nozoriyat asé ze Arkan state ziyán, yíanottú nizor hók loó. Tó hók loónor ziyán ekkán onorar plan, behétor andazot onora Allah subhanahu wa taala onorare kamiyab goríbo incállah, kiyónki Rohingya mozlum. Tobe Mog bagille zin soler, in óibo de only mess. Hotá no buzó. Kiyá 14 wán town dohól gorí féle. Ei 14 wán town in abar biyagin Mog bagittún hariyóre loite bohú lamba cómoyor dorhar ó asé. Tobe Allah subhanahu wa taala, Allar elomot asé dile behétor andazot onorar Allah subhanahu wa taala onorar tomonnare fura goríbo. Kintu mess zin soler, e mess zodiyo hono ekdine 14 townor mess hótom gorí faijjó de óile, onorar bútore cóhoze bonaboni hóde zinis yían nuaibó, tobe tar age kissú hozorot ókkole mehénot goríbo. Fore zaiyóre eçe maze maze onora onora uggwá kotole garot ziba goríba. Endilla kissú zinis ó ói zaibar asé, Allah no gorók. Tobe final kéla Buddhist government loibo, kiyónki Buddhist government ehón onorare monitoring ot asé. Hon side ARSA, hon side RSO, hon side ARA, hon side Mahaz, hon side ARO. Kiyónki onora, añí fañsó tonzimor nam dóridde, in zaga muntohób óiya. Ba onora hozorot ókkol ze ze side asó, asó, zinti asó, zeibábe asó, bilkúl onora mess kélaiba. Kiyó age, kiyó fore, kiyó long time, kiyó beci dure bafi. Tobe Mog bagi to hótom goríbai. Tobe afosor jong onora hámaká, Allah no gorók, boni zehetu no fariba, onorattún eddur elome, helome, nomaza no de, afosor jong hoito óit fare, tobe Allah no gorók. Tobe final kéla to Buddhist government loibo, kiyónki Buddhist government monitoring ot asé. Hone hon side ottu tara furana map asé tarar átot. To Buddhist government e cóhoze area ba elaka yían onorare eri dibo de, en no. To samoyik ze hono koucole, ze hono support e Mog bagi hótom gorai baade Buddhist government e din din aste aste tara drone óite cúru gorí, boro boro zuddo biman óite cúru gorí, biyagin ta eto dine tarattú aró hásil óibo, aró develop óibo. Tarfore ki nam zane, onora location loi loi zaga ín ítara ehónottú monitoring gorí raker, fore zaiyóre zaga ínor moidde ítara bombing goríbo. Endilla asé. Kéla dure, tarfore añí to dure no deháir, Allah cahe cóhoz óibo incállah. Kúb taratari óibo. Allah cahe, Allar elomot asé dóilla. Tobe añárar gobecona buz foramorco hoito dure dehá zar deri. Allah cahe hotát ói zaibo, incállah. Ei hísafe onora nizore nize develop goró. Manúcor apno. Muhayemot bibinno tonzimor fuain boniyóre manúc agat gorónor ze mission, íba fori toruror fottek tonzimottú hótom gorá foribo. Ar endilla bibinno tonzimot zin fuain nomaz zikir sára, telawot sára, tara bibinno dándabazi loi, feçe fiçe zindigi loi, lilla mehénotot nai, nizor ekkán ayaci ya cobaci, endilla gorí zin bibinno tonzimor fuain hodin onora apnaiyó ya, endilla hono commander onora bibinno tonzimor bútore asé dóile, endilla tonzim onora kamiyabir torof foóñsonnan beci dure, kiyónki húde onora nizor búlot nize fori táikko en óibo. Etolla onora tonzim onora develop goró, faille biyagunore milaiyóre ekkán tío. Tobe ín cóhoze no óibo, añára onora hoi faijjum de, ze bukzo adawoti ziyán ekkán cúru óiye, ei dour hótom óite cómoi lagibo, bilkúl cómoi lagibo. Tobe Allah cóhoz gorí dók onorare. Hotá no buzó? Ki añáro bafir ek saidottú Yahud Nasarar ekkán nozor asé, háraf nozor asé. Arkan state ya, ki nam zani, Cottolar uore. Abar endilla Mog bagittún bod nozor asé, Arkan state ya Cottolar uore. Tarfore ki nam zani, Rohingyattu ekkán, Rohingyar munozzomat olattú ekkán nek nozor asé, state or azadi loonor. Zará jihadi munozzom, abar éçe munozzom uggúa ar uggúar uore bodnozor asé, ekzon ar ekzonoré hótom gorónot. Abar éçe tonzim ínor bútore bibinno dóronor háraf fuaindor astana toiyari ói boi táikke. Eén zodi óde óile, onorá tonzimoré manúice follow gorí, ei ze añára bibinno decóttun bibinno báiyaindóre hoói barbar, tuáñra kafel ói, sófbondi ói aiyó, eén zin hoóir, to taráo follow gorér. Te muháiyamor bútore zin fuain fuain, hote laga aró iya 10,000, 20,000, 50,000 tiañlla manúic mara, iya otóba endilla dándabazi gora, iya otóba tonzimor ruloré thík no gorí, tonzimor bútore asé de fuain zin, ínor bútore adob akhlak zin on asíl, ínottún gafel óiyoré tonzimor durnam bodnam ór, tóile emot obostát manúic muúmikká age goríbo ki na? Onorár kuwot cókti joma óibo ki na? Ar ín to házar házar manúic joma ówa fore ek ek tonzimot. Eéne manúic joma óile no, mukles sáñti ólor dorhar. Cúdu mukles sáñti óile no, tar fúañre fúañre sairó dhahor manúicor ekkán support dorhar. Te ín support ín automatically aái zaiboi zodi onorá tonzimor rul zin asé ínoré furafuri thík goríyoré zaráre muntu diyóre ham gorá fore. Hokkani Rabbani ulama ólore kiyadotot di, baki endilla maccaf hozrator cíkkito percent zará, taráre kiyadotot di, ar endilla biyagunor nojowan ól zará asé, ínoré loi abar bútore, dolor bútore, ite añár fokkor, uibá uibár fokkor, endilla tendilla no gorí, zodi onorá endilla lilla ek mehénotoré calu goródde óile, cúdu jonnot faibolla, ya Allah kúci óibolla, ya nizorár hók faibolla, eén zodi ekkán onorá mehénot goródde óile, hoito cóhoze kamiyabir torof foóñsi faribá. Notóba ín only aijjó Arkan state-or bútore mec soledde, hamla. Te hamla mec zin soler, ín zodi ekdin céc ó, tohón afosor jong óibo. Ba afosor jongor agottú British government, military government, Borma government sorkar zug zug dóri ere Arkan state yián, ki nam zani, buk gorí aiyér. Tará yián tarár under accíl de endilla ekkán zinis. Tóile yiánoró tará kúb cóhoze eri dibo, ene kene buzila? Tohón uottú bombing no goríbo de yiáno kene buzila? Etollá kéla zehétu añárar buz foramorco dur óileyo tobe onorá hañsé mone goró. Kiyónki Allah ziyán sai yián kúb cóhoze ó. Tobe ín onorár mukhlesana juhudor uore darmodar, mukhlesana mehénotor uore darmodar. Tetollá muháiyam kemfot bicéc gorí zin bibinno blok asé, e bibinno blokot zin fuain cuain bibinno tonzimor asé, fuain ínoré onorá nomazi bano. Ínoré onorá mustokil fuain ín ebadot, riyazot, mujahada, ar manon, ar Allar hóuf hóciyot tarár bútore kibábe aibó, zinis ínoré gorí lon, fua únoré ki nam zani forhézgar banai lon, fuain únottú mone hoó de endilla ekkán ham no gorón, endilla hono adoma, hono commander wagaira zin asé, zinor bútore din nai, endilla manúic ínor zagar moidde nekkar forhézgar, mutamuti powerful, zeddúr asé eddúr, endilla mukhlesana juhud goróinna manúicoré guwá garai don, uitarare ham yiánottún hótaiyóre oinno hamot lagai di baade, endilla torbiyot don. Etollá zinis ínor moidde behétor andazot ulama olottú beci hissá lowa foribo, ar ulama olottú hissá loibolla alem olore zaga ínot zaga zaga fit gorón. Hotá no buzó? Tobe yián to candar torika deki beggún ek on nan. Yián zehétu onorá no faribá, onorár bútore bugzo adawoti ducmoniya ham gorér. Yá baát to hono uggwá manúic geli ba hon fokkor hotunot ki hoil de, ín, ki nam zani, fec feci raki diyóre, hono Allar hóuf hóciyot ziyán asé yiánoré muntu no raki, tarár uore hamla wagaira goríbar plan gorón. Hotá no buzó? Ar nizor nizor komotar mosnot dóriyóre, foicá hori hásil goríyóre, cúna candi zuronor endilla sinta fikir hon hon commander ókkole gorér, hara hara gorér. Ei mani mukhlesana juhud hone no gorér. Ei tamamotor zinis ín biyaginot onorattún endilla homti asé. Allah pak somosto añárar organization zará, tará biyagunore endilla ham ínore buzi buzi goríbar toufik douk. Ar bicéc gorí hone endilla fuasa zará hamla goróinna, te bilahér uno dode dhila kuluf hísabe bebohar óibo. Te endilla fuain zará, ki nam zani, hárabir loi zuri zagói, yá tuáñr netritto, tuáñr commandergiri thika forer, yá tuáñr netritto thika forer, yíanolla tuáñrttu fuain hodún baad di raá foijje, kintu uottú kissú dile dil tonzime notoba bútujja nize diyóre, nizor kómota thíka forer, yá nizottú thiañ foicá hama forer, yá fuain endilla zodi fuasá bebohár ódde óile, tóile tonzim develop no óibo, undevelop táibo. Etolla rulore apno, rulore apnai zane ze manúic únore apno, tarár tabe ó, tuñí zeddúr zano eddúlla ham óibar nái ere. Iín Mog bagille ziín only Arkanor moidde soler, onará duwá fañssúa munozzom, ziín kissú laimmó ba kissú toiyarit asó, kissú goríba, ziín plan onarár bútore asé, iín mes óibo de only. E mesor céce final kéla kintu Buddhist gurumólla asé. Kéla duro, añí duro no deháir, Allah cahe sohoz gorí dibo incállah. Tobe iín onarár tokowar uore, hotá no buzón, onarár hóuf o hóciyotor uore darmodar, onarár towakkolor uore darmodar, onarár amalor uore darmodar. Ehón bibinno fuain hodin jihadi tonzimor, ki nam zani fuain, taráre deile manúic dárgoi. Hotá no buzó, nomazor honó thík thíkana nái, cehara deile dhor lager, hosuror obosta deile dhor lager, manúic inti añçi gile hoó de ehón maribó ditiya. Eçe manúic zuribó na, na manúic inti dhaibo? Etolla onará tonzimor rulore zotazoto apnai, mukholes mukholes manúic eçe zuro, mukholes ar zun fuain asé guri gari Rohingyar fuain, inore in hon torikai mukholes óibo de, e torikai mehénot goró. Ar bilahér zetté onará endilla ekkán horahorir torika loi zaiba, zun fuain mokbul no, in automatically zori zaiboi, hoi honikkat dai zaiboi. Hoi fuain in apnai loi fariba de endilla torikare onará zodi gorí loddo tigile fuain in, ki nam zani fokka aiyore mukhlesana juhud goribo. Nomaze duaye zikire telawote, etolla mujahid zara hoó, itarare amolor moidanor moidde zurai diya fore. Ta amolor moidan nai de etolla jihalotor moidan aigile kotole garot, bukzo atawti ducmoni yó, tarfore nize nizor kómota, nize nizor komandari thikai rakíbolla, fokke bifokke fuain raké, ere tohón ekzon arekzon loi propaganda gore, amolottún dure táke, ei somosto bukzo atawti ducmonir moidde fuain in fori baade tonzim hótom, iya tuñí goittó sodda hamman ziyan, goittó sod tuáñr target ziyan, tuáñr niyot ziyan, iyanor moidde hól óibo. Allah pak endilla añárar bibinno tonzimot ziin obuz bái bondú ól asé, tarare endilla guideline gorí fare de, endilla uore onora mota mota bála bála cóksiyot ólore muntokob goró, rulore apno, incállahul aziz onora tonzim waki imandar muttaki ólor tonzimor moto óibo, onora ziyan target iyan kúb sohoze fura óibo. Aijó matro in kéla cúru óindilla mikká ma, onorar in match soledde, ar match soledde eçé in undeveloped match. Hotá no buzón? To final kéla Buddhist government loibo. Hoódde etolla onorattú mozbutir sáte ham gorí za foribo. Ei ze mukaiyam kemfot bibinno zagar moidde, bibinno tonzimot zin háraf fuain suain asé, ei fuain inore, hon torikai fuain unore hon kibabe dile, kibabe goille fuain in, ki nam zani, amole, elome, nomaz óibo, hóuf hóciyot aibo. To inte bigi melamaijja soledde. Kiya fua bebohar ór, fuain bebohar gora forer. Ubar commander giri thikai bolla, fuain bebohar gora forer, be fucá hame bolla, arekzone fucá hame bolla, commander fucá loi bolla, fuaino bebohar ór, tattún ekkán hákac zomi giyói, endilla ham goitte goitte yián sára tar kissú no deher, nofsani hákac. Etolla báiyain, Allah pak onorare toufik douk. Bidecottún zin fuain suain, endilla onorar akhlak sai aibo de, onorar halot sai aibo de. Ehón onora zodi ebabe ussringkol ói zogoi, hono meheman gele itararó mari felai bolla sinta goródde óile, tóile ehón zinis in, onorar dare hañse manúic zaibo na, no zaibo to. Mehénot goron de hoti foribo. Are bái, zanor luk hattú nai. Sobat, tobe alhamdulillah, añárattún ekkán muta, mukhlesana, alhamdulillah, ek niyot asé, cóhid onor niyot. Etolla añára onorar fokke matir hotá hoir, ba develop óito hoir, ekkán nek torika ham goitto hoir, Allah pak añárar ARSA, RSO, Mahaz, ARA, ARO, zedún báiyain asé, biyagunore toufik douk, bála babe onorar tonzimore develop gorí mumikká age loi zo. Ar ulama ólore follow goró. Muta muta muhaddes ól asé, mufti ól asé, ulama ól asé, tarfore nojuwan sáti ól asé, elom amole nomaza. Ei fuain in basi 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 zaga zaga fit gorí do. Ere fuare, ki nam zani, mukhles fuain zara iskul kolejot foijjé de bohu mukhles fuain asé tahajjud guzar. Inore zurailo, zuraiyore inore bibinno zimmadarit felo. Iya afanti mafanti hodún bibinno zagar moidde set gorí onora rakiba. Ehón une nizor khomota basaibolla fua kissú atot loibo, inore bebohar goribo, tarfore kotole garet óibo, suri sitari óibo, tarfore sulasuli óibo, dhaháti óibo, tóile tonzimor durnam bodnam óibo, onorar nek moksód ziyán asé yíanot hólol óibo. Allah pak añárar somosto bái bondú ókkolore buzí amol goríbar toufik douk. Ar nis nis nái, ar fisi fis nái. Añí onorar tamam hozorot ól zara asó, beggúnolla duwa yó gorí, baki onorare kissú bála bura hoiyó táki.